Bagukwanira amakongwari bagwetera kubwatikana no gokonga kubugima nanene nigo babere bagukwanira igoro yeri goriria mafuta igento bateru na nigo ligendrete kwenda gisara na kuburia serikali gokeya chinga kiecho nigo baburiria baibori kwene kiabu na nkworokereria barabana babo chinga kibarenga ase umutimoko ase chinga kiecho nigo abaibori na barabo babere bakorera chinga kingo ngwichi barachikonyora ase okugura ebintu usikonyora ndagera chinga ki abana barenga ase umutimoko Samurikito Dipana Sanya na Mangi. Asebono yabeire wiki yabarokirwa bagusieka chiskuru ase omutimuko bwechikibere aigase tamwe ntangani korengana ne kalenda ya masomo nigo bona baonchoreria nene sensemo y'abasombi bagenderete nonya engere yabo kirenke toroche ngakuru moisonde buna abana basieke isukuru obonchereri mboka enderete ntorara botutukanu bonde abana ngo ikaransa bali byachigalime echandendete iyo baterewa baitondo chenga kuna kobeka bara abana mbali kobogoria gisesi naende basombi mbuya bogenderete abana bachireka naende ntogenda tokorega sito ya boda boda lakini gento twaro likerege kongelinga litanga nigasiaro teyo abana ba mbabwati bese iga sende ne stage ya nendo chenge biashara biro bya boda boda bya KRP iga sine kongete matarajia na munanga mbwate botambe buna tokorega sikira abana bayiboirwe yani bayigole irukuru school etwara korega siendonge na kararire gento buna liwe ya muna 500 lakini wikalero ndo chine chinsanga isa no chiabeire mbwate miamuka endo chengo bomire pa Gukwana chinga kiecho nigo bona baonchereria sekte ywe baru gusaba gucha serikali korigereria ligo liria mabuta elio kwimukia uchumi no kwenyorera kwabo tombi obo serikali ya itontonya anjete naende ne totenerete no chene togendere tibuya ono nare gusaba gakie tokeria maguta ike nonya nemia egere nario bosombi borabe buya ne bintu byose nari biragwe uno bosi ne bintu binde nare gusaba serikali etokerie gento buna mabuta eiraninze igera narie binte bitogo tumeka buna masi na biro bibiragu toko yori obosi onye tora yori mabuta ya togo tumeka para ase transport sector ya transport ensemo yende abana bono bairanirenga yene stage yanega post bank egento ndo chekerega kon kabisa bakana rengo bogimo bwabeiro bwe about 9 bokon amafuta pikipiki bona iga ankorundi kobeka yemi naros 200 era bono nano konyara kugura bo sting konyara kugura igongo so nyumba maroko babusa abana bono mbaru school nane kire bakonyora maroko banke gutoka ikyagera mafuta igari 200 okobeka yemi kwaros 200 yatigare emi bono igonale go sabe serikali yeto yari gwanja eto yeria mafuta ligori eto yeria obosi elindo bogimo boito batuororobera aina ona abwata Boigo nigo barua okobore gochesa baibori kubwaterana elio kurigereria abana babo ase chinka engakie yabono bachire omutimuko omoken kera abana bakogendaka nainu mubarende buna baibori egere mumanyeso omwana akorwa nesa gochia ekiagara buna bona matuka bagocha kobera ase chinka eurteye ne ntambe buna babungire skuru komenta naywe abibori bono nigo bano no muichano monene enchera baranyare konyore ndagera yoko abana onye amagorie chindagera tari gochigoika anene mono ligoririo bosi buna umurai bwense aikagoteba abana balitani natigarite ne deni ye last time tinga kaneti tani yongumi tinga bakoria nande onge ari ani tinga kingo korakera ga stage to gokorea boda boda be senchiyo ndoche nga nono botumana abwate ko ebwerire onye bosimbo kogwa ndoche nge bintu baka binkongere abana na atomeru korwe school nimbwato mwa abana babere bakoragira sana serikali tokonye samangenya ariko begotoyorio bosimono sengenjo kurubaru ete oda ntoraro bosi oboko Kuripoteri ya Egeta Seni Kandizi TV korwa ase